Saamueeli yinae woy layinki su'mi'ya Gaacheeno Fullaasihu aneeti. Tini Sidaamu Miidiyi Networkeeti. Sidaamu Miidiyi Networke hoogase konne alba ilante lophite ko deerra iilla hoogase Sidaamu tunsote harawo manni gede tuuqo tu'ma hara keeshshiyo, wogasi ba'eyo, balchoomisi ba'eyo, hunduruurru budinna balchoomi noosi hakku difuleyo, dagankera mashalaqqe yannate marte diilliteyo, dhi'mu tunsichi ha'naa keeshshinoe. Hatti mi'lissawotino Wodiidi Televizhiine yinanniti daganke sadanna su'ma hunawore calla assitaa keeshshiteyo. Sidaama ikke Sidaamu daafira mashalaqqe iillishaahu, Sidaamu bude lossaahu dino. Xa kayinni Sidaamu Miidiyi Networke gobbaanni noo Sidaamu qanso gamba yite ka'e xintiteyo. Konni daafira qacce qamattete hee'noommori Sidaamu Miidiyi Networke ledo waateho uurrine halammo. Sidaamu Miidiyi Networke Sidaamu illeeti. Sidaamu Miidiyi Networke Sidaamu maccaati. Sidaamu Miidiyi Networke Sidaamaho qarate. Konni daafira Sidaamu Miidiyi Networke baalunku irkinso yineemmo. Sidaamu Miidiyi Networke qeeltawo, Sidaamuno umosi umosi dandee mangiste ikkawo, xintantawo kaajjineemmo yeemmo. Sidaamu Miidiyi Networke macciishshe baalunku galateemmo. Ayirraddu Sidaamu Miidiyi Networke harunsaano keere keeshshitini bushsheemmo'ne heedhinoyiwa keeru batira'nera halchineemmo. Sidaamu Miidiyi Networke affininte gede muli yanna shiima yanna giddo ki'newa babbaxxitino qixxaawo haadhe Feesibuukete layivete Oromote Miidiyi Networke ledo halammenni ki'newa babbaxxitino qixxaawo haadhe shiqqinoti anfoyite. Ki'ne kaa'looshshino ki'ne assitinayireno lowo geeshsha uyitinayinke hedo uyitinayinke babbaxxitino hedora lowo geya galanteemmo. Techo harancho viidiyo ki'newa haa'ne shinqammoraati hee'noommohu mittu wosinchi ledo hee'noommona harancho viidiyo loosate kakkayisenkehu harinsho Sidaamu yannara Sidaamu dagara tini yanna mageeshshi geeshsha mittimma hasiissawotenna mittimma batinsay mittimma jawaachinshay mittimmanke lossinay xa daggewo mittimma roore mitto afoo mitto ikkine ha'neemmo gede daafurra daafura hasiissawoti ayerano kullayita dikkitino. Ikkollana kayinni xaano sae sae mittimmanke badaasaworichi mittimmanke hunaworichi sae sae leellawori lowota hagiirsiisawokkiri no. Hakkuyi giddo sooshaal miidiyaho assinayirichi lowontanni tashshi diyaanno. Sooshaal miidiyaho assinayiri giddo dirritewo gedeeno mashalaqqe gurumaaccete yinanni koye leeokkire tennera gaachenora eemmo tenne rosiisaanchi'yara tenne kireeditenna gurumaacceho yaa le'eokkita iilliteokkita hedo haa'ne abbine qoolinkera xallineemmoti manna babbaddayi no mannu xaadaokki gede assitayi nooti mittete. Layinkita layinki coyi Feesbuukete aana su'manke ikkinokkihunni wole su'minni e'ne ka'ne manna shollisha, manni su'ma huna, manna xona Sidaamu sharro albira qolte hadhe hadhannokkitanna Sidaamu sharrora guficho ikkitawota lowo geeshsha assine worate hasi'neemmo. Hasaawinke gumi mittimmate yawo mittimma hasaambeemmo wosinchi ledo hasaawate hasi'noommo mittimmano ikkiro kawaa qole kayisateeti mannu su'ma kayinse hunneemmo woyte lowo geeshsha qoropha hasiissannonkena Mayiraati tenne yaanni noommohu ikkiteyo side side yitawo peeje aana woy qooli aana worroyi borro laoommohu lowo geeshshaati lowo geeshshaati masoommo halaale coyi'rate mayiraati hige hakkuyi manni hattee worroyi su'mi giddo hattee hattee gaamote giddo woy hakku manni giddo worroyiha woleno afa hoogummoro kalaa Akililu Fiqiresillaase afoommosihura mageeshshi geeshsha sidaamimmate mixo giddosira giddosi noota hige manchu beettooti Kalaa Akililu shiima yannaati afoommohu sorara dandaanno disoraho isi keeraanchoho yaa didandeemmo. Kayi afummosi geeshsha looseyoreno mannano macciishshummo geeshsha lowo geeshsha Sidaamaho daafuraanchoho, lowore hedayi nooho, lowore loosayi nooho, ledono ninke ledo miidiyu miidiya la''ahonnino amaaleteno ikko lowore hedahonna Sidaamu soorrora dodamayi noo daafuraancho hakko su'masi kayisa woleno kayisa hasiissanno yaa dikkino. Isi kayinni nookkiha su'ma hune kuni su'ma anfoyikki manni side side yine sidaamu su'ma harunsire coyi'rino manni side side yaannohu kayisasi hige sidaama ikko Wole sheexaane ikko wole ayyaana ikko hattee anfara didandiinanni. Lowo geeshsha soro ikkiteewota mannu mereero manna babbaddaawota Sidaamu horora ikkitaawokkita Sidaamaho kaa'litaawokkita sharronke albira qolte harissaawokkita kulate hasireemmo. Lowo geeshsha jawaachishe woy duure kulate hasireemmo. Dandiinummoro mimmitonke agara hasiissaanke, mimmitonke ayirrisa hasiissaanke, mimmitonke ledo Sidaamu bude afi'reyo, Sidaamu male affini yee galeyo mannaati. Qarru hee'riro qaxxadhinayi, lowo isteeppe heedheennayi togo assine koye raeyokki coye fushshine hangayi coye lowo geya qorophinummoro danchaho yitawo sokka sayisateeti hasireemmohu. Wosinchinke ledo keeshshi assineemmo harancho qixxaawora ledonke keeshshitinara ki'neno jawaachishanni. Kalaa Taammiraat lowo geya galateemmo. Sidaamu Miidiyu Neetworke assitinohe koyishsha ayirrisse yannakki uyite tenne yanna ninke ledo keeshshattora shiqoottora hawalle keeru daatto yeemmo balaxe. Anno hawalle keerunni keeshshitinoonni yaanni Sidaamu Miidiyu Neetworkenna kalaa Habte galaxxanni koye koyishsha asse Sidaamu haja hasaambeemmo gede kawichira shiqishe koye koyishsha assoottohura lowo geya galaxxeemmo Sidaamu su'minni. Danchaho galaxxeemmona hanni mereero eummo gato xa'miranni haranchunni harunsaanonkera Taammiraati kalaa Taammiraati ayetiro yaw umi barraati shiqqanni nootto Sidaamu Miidiyu Neetworkerana kalaa Taammiraati ayetiro haranchu yiteenna ha'neemmo. Maahoyye ane afinoehu afinoe afinokkihu afaa gede ane Taammiraat Hammeesso yinannie. Ilamoommohu Alatta Wondi woradi Doobbete qawale giddooti. Hakkiinni sae hee'reemmohuno Wodiidi Afriki Johannesburgete katami giddooti. Ane kageeshshaati. Danchate lowo geya galateemmona. Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimed Sidaamu baatto woy Hawaasa towaanyo assi woyte coyi'rinori noona hakkiya hananfammora hasiroommo. Sidaama ikke yiino. Sidaama ikke yaa mayyaate? Maahoyye kalaa Habte galaxxeemmo. Sidaama ikke yino banxeemmohu ministerichinke Dokter Abiy daye Sidaama hasaawisi wotenna Sidaamu gamba yee iso daae bushshu yii wote hagiidhe isino Sidaama kayinni gamba asse hasaawisanni danchu huneetinni Sidaamuno dancha gare adhesi hasaambanna hasaawanna Sidaamu budisinni ofolle hasaawanna Sidaamuno xa'mo noosi xa'mo noo keeshshiteyo xa'mo noonke kayinni ati dayittota gobba hurtu yiinoommo xaano ati gobba hursattonkera hasi'neemmona keeshshiteyo xa'mo noonkena hattee xa'mo yee Sidaamu shiqishireenna hattee xa'mora malse qolanni xa'mo'ne ayino diaanno'nete ayino diho'laa'nete ayino diaanno'ne ayino diho'laa'nena ki'ne kayinni Sidaama ikke hasaabbe gamba yiiyye yino. Hatto yaa Sidaama ikke yaa dokterchinke Sidaama ikke yaa Sidaamu bude afi'rino, Sidaamu ofolle hasaawanno, Sidaamu affino adhe mayi daggu yee afiyonta qole xa'me hasaawe mittimmasi taashshiri gedensaanni Sidaamu xa'mosino ikko cancikkinni sumuu yee kae mimmitu ledo amaalame kae taashshire kae mittowa ofolle hee'renni afitto ati afitto yee kae hattee xaphi assiraraati afitto yaannohu ofolle kae hasaawaa wote ledo afanni noonka afitto yaannohu xaphi assirara yeeti afitto yaanno hattee xaphi assire shiqishiraranna xa'mo'ne ayino diaanno'ne ayino diho'lanno higge mangistete uyinoyite faqqadanteyotena adhitinayi ayino diaanno'nete ayino diho'laa'nete ki'ne kayinni gamba yitine ofoltine hasaabbe yaa Sidaamu budisinni cancikkinni affino adhe jawu coyi'raata shiimu macciiche shiimu yaannota jawu haare hattee hiikkiteyota yino eweli yee hattee xaadisire kae shiqishiraralla yinona hatteeti Sidaamu mayimmanna Sidaamu danchumma xawisate hasireeti Sidaama ikke ki'ne yino. Galateemmo lowo geeshsha xaano hige teyo hasaawinke kulummo'ne gede harunsaanonke wole hasaawa ikkikkinni mittimma la'ahunni hasaamba hee'noommona maahoyye kalaa Taammiraati mittimma Sidaamu dagarano ikko wole dagara manchu beettira noose horo maati? Mittimma Sidaamu mannirano ikko Sidaamu giddo heeraa mannirano Sidaamu giddo ilame lophino mannirano wole Itophiyu mannirano ikko gobbate baalaho mittimma wolqate. Mittimma wolqate, mittimma mitte laittoro Sidaamu deetenni loosiranno gate. Deete loosiraahu mittu manchi loosaaha lamu mittee amade loosiro gafa rahe fushshate mittimma wolqate, mittimma amaalete, mittimma mittu soriha mittu massage shiqishate, mittimma haranchunni wolqate. Hattee wolqa abbate mittimma hiittoo abbi'neemmo yinayti hasaambanni hasaawu ledo qaxxallayi ha'neemmota ikkitanno. Dancha hige atino kayisittonte gede xaphoomu ministeerchi dayi woyte Sidaama ikke yiino. Sidaama ikke yii woyte ma'le fa'le hasaabbe qarra'ne fincitine xinqitine mittimma'ne amaddine yaanno gedee richino giddosi yootto. Mitto ikke afoo xaadde qarru noohano qarra'ne abbitine adireese assitine mitto ikkitine kuni tini ki'nera qoosso'neeti. Higge bayiriidi seeri uyino'ne qoossootina ki'ne mini'ne looso loosse yinona. Hige xa lowo geya hagiirsiisawo gari noona eate aana yuummonte gede Sidaamu amaale mini tenne qoqqowo lainohunni 100% sumuu yine qoqqowu hasiisaanke yine sa'ne qoqqowu amaale mine riferendeme agarranni hee'noonni yannaati. Diro ikkiro higge mangiste woyim gobbate bayiriidi seeri yaannonte gede Sidaamu qoqqowo ikka automatically yinayina Sidaama ikkinayi hee'noommo? Ate laooshshi ma lawanno? Galaxeemmo kalaa Habte. Sidaama ikkinayi hee'noommo yitaatera shiima ninke Sidaama ikkinayi hee'noommonso dihee'noommo yinayitera shiimare rayi heedheenna shiimare bijitu gedeeri hee'rannona Sidaama ikkate hattee sokkano giddo'yanna hedo'yara noota sayisate hasireemmo macciishshitaa roduuwanke ikko Sidaama ikko Sidaama ikkinokki mannino ikkiro mittimmanke hiitto ikkine abbino mittimmanke kayinni xa mittimmanke amadanteyoha mitteenni sumuu yinoommoha dilawinoena hattee ledo amadisiise mayyeemmo sumuu yinoommoha yinayikki woyte Sidaamu woy mitte gaaro kayise giwameyo qasameyo yaa ikkikkinni xa Itophiyu darajinni yinoonnihu baxillenna baxille mittimma amadamme gobbanke lossi'no yinayite yaa hatteenni kainohunni baxillu bayiraho baalunkurira mittimma abbaahuno baxilleho wolqa abbaahuno baxilleho baxillu heerinkero roorere assa dandiineemmo. Baxillu yineemmo wote Sidaamu Sidaamu widi calla mimmitonke banxe wole hunno wole woyim shorrino woyim gimbo yaanke ikkikkinni wo'munku baxilleho taalle ka'ne baxillunni taallo. Hakkii sa'inoti Sidaamu naa baxilleho yinayitera Sidaamu giwamaaho cancaaho yaa'ya di''ikkiteyona Sidaamu baxamaaho baxaawo mannano baxaawo isono baxaawo mimmito amaxxe heeraana shiimarella kayinni huluullo galteennae hee're afoommori woy kulloeeri heereenna ikkikkinni ilama haaro ilamara badhee daggaaterano hiitto ikkineeti Sidaamu mimmito amaxxe galaahu? Alba hiittoo dangummo? Jajjabbu annuwanke hasaabbannano la'nanni dangoommona Sidaamu shiinoha reyinoha madaadhe shiinoha amade ree shiiriyohu beetesebe ledo gamba asse tire araarse gorre mundeete du'nantinote mundee mundeete fiice hayi gedensaanni shinohu shiidhiyo beetesebera ledo rodoo hakkuyi gedensaanni wolere ka'aari dino. Xanetino yaa shiimare yee sa''ate hasireemmohu maati? Ninke baxille abbi'no, gamba yino, afoo xaando yineemmote afoo xaandoommonka lende xaando. Miteekke mittu manchi albaanni gashshite sa'inonkeri massaggeyonkeri Sidaama Sidaama ikkite Sidaama riqibbe killileteno ikko zooneteno ikko woraddateno ikko qawaleteno ikko gashshite sa'inonke mannootu Sidaaminke danchu no. Chaaltu maxanenni sorono loossuro, danchummano loossuro, bunsheno loossuro loosse sa'ino. Bunshe loossino yiniro danchumma diloossino yaa dikkino. Danchumma loossanni bunshe loossino. Hakkoyeno yaate dandeemmohu bunshe loossiyo tenne tenne loossiyonna tennera qaxxa'ame tenne mudho yaate ikkikkinni manchu loosannohu sorara dandaanno. Mittu manchi gatesi honqolotenni uulla loosiraa wote lekkasi umisita qasiranno. Giwe ikkikkinni loosaa noo daafira lekkasi qasirino. Hatteente gede loosaa manchi sorara dandaanno. Afikkino afannino loosiyo manchi sorara dandaannona hattee bero manchu soriyota eweli sorinona yine hakka qolle tungummoro ninke rodoonni laqacce tungayi hee'noommo, gambooshshinke ba''anno, mittimmanke ajjanno. Bero togo asse afayi huninona isi hakka gatinoro ga'a worreehuno loosaa daafira hunara dandaannona hakkoyeno fushshinenummoro babbaxxine callawa mitto mitto ikkine uurrine ganteemmo daafira xa kayinni daggewoti maaronna baxillu yiqirtu dayino daafira wo'manka coye agurre yiqirtunni eweli tenne assiyo eweli tonne bero Sidaama assiyo eweli togoore assiyoho yaa baalanta agurre ka'ne mimmitonke amaxxine maarotenna baxillunni yiqirtunni agurre mimmitonke amaxxine Sidaamu Sidaama ikkine ofolline hasaambe albillitteno qaanfo. Dagge noonke kaayyo angankera adhate mittimma hasiissaanke. Uyinayinketi mannu aannota ikkikki ninkeeti adhineemmohu, fajjinoonninkete adhate kayinni mittimma hasiissannonke. Bero huniyohu ga'a lede dihunanno. Bero sorosi techo tamaare kae ga'a dancha assara qixxaawa. Kayinni ati busha assootto bero, ati tenne assootto bero yine fushshi hunnumoro danchasi hiissi hiittoonni xaqqa'mine dandiineemmo. Hakkuyi daafira tennenni Sidaamu dancha ikkatenna mimmito amaxxate qarru dinona, kayinni shiimare faffacama bashsho gashshootu giddo noo manni tenne asso yinayita hattee maarote agurre sa'nammora Sidaamaho tenne leelteennaeeti yaate hasi'roommo. Galaxeemmo lowo geya xaano kalaa Taammiraati hige mittimma laahunni Sidaamu ayti hige wona Sidaama ikke yinoyiti leeltanno. Sidaamu daga woy Sidaamu manni qoqqowo ikkate assawo sharrora Sidaama ikkeho wona eate yoommonte gede Sidaama ikkeho manni duuchunku fushshaato woy duuchunku qeecha fula hasiissawo lawaa anera. Mayira atino anino hee'noommohu xaandeemmohu xaadiseyonkehu Sidaamimmate xawooti. Sidaamimmate xawira Taammiraatino abbawo, Habteno abbawo, woluno abbawo hakkoye fushshine ka'ne positively dancha hedo hedo mine xintu aana lende minnayi minnayi mine minnayinte gede assine ha'ne mittimmanke lowo geeshsha jawaachinshe albira qolle harate hasiissa lawa ane laooshshe ikkiro Sidaamu qoqqowo ikkate woy Sidaamu qoosso higate higgaahuno Sidaamahooti, qo'laahuno xa'miraahuno koye looso loosaahuno Sidaamu ilama ikkeyo mannaati. Babbaxxara dandaanno hige duuchunku qeechi ajara batirara dandaannona hanni ati tenne assinayirira koye Feesbuuketeno ikko xa kayisittonte gede koye gashshootu aana noo manna ikkara dandawo. Kalaa Aklilu woy ikkeyokkiha hakkuyi gobbaanni ikkeyoha hattee kontekste giddo gobbaanni xaadawokkihano abbine ka'ne uminke qarra uminke ledo noonke giddonke bunshe abbine ka'ne Feesbuuke sooshaal miidiyano ikkara dandawo, mannahono kullara dandiinanni, wole miidiyano horonsi'nara dandiinannina tini giddoonni shiimmaammadda labbawoti xa assinayi millimillo manna xonnayiti mannu su'ma kayinse xoonnayiti tenne harinshonke aana hiittoo qarra kalaqqawo lawahe atera? Danchate kalaa Habte galaxxeemmo. Tenne assootirano shiima kise kise saoommo. Eweli tenne assinke, eweli tenne yiinke yine ka'ne mannaho reqecci asse Sidaamu dihasaawanno. Sidaamu giwamummoro mittu manchi ledo ani mittu woy rodii'ya ledo ikko woy mittu sidaanchi ledo ikko woy wolu manchi ledo giwamummoro huniyoeri hee'riro mare qaxxadhe mannaho tenne assi'ena diafitto, tenne assitine assanoena diaffini, woxeno itiyoro goddaasiyosirino babbaxxiyo goddaas hedonnino goddaasiyosiri hee'riro manninkewa shiqqine ofolline busha ikkatto ati chaalummoro goddaadhe dee'ni yeenna ani mare busha ikkattona agure yee chaala hoogummoro mannaho qaxxadhe kae budenkeeti kuni togo assanoena diaffinanni togo assi'ena diaffinanni woleho male ku'leemmoni gobbara fule hareemmoni minira ku'linanni balante mine hasaaphinanni mininni sa'eenna xaano mini sa'uro dihakku wona godda'amihu hasaapha qolena hakku qaxxadhini manchi wole lexxe Wole lexxe hakkoye coyinni tirate xirate assanno. Hakko ikkanni mimmito amadawo mannu. Hakkii sae hakku manchi goddaasihu xaano giweemmolla yiiro seera woranno. Dieatto, difulatto, umikki heeri yaanno. Hakku manchi eaakki ikkiro, fulaakki ikkiro, mannu ledo galaakki ikkiro higaawi dinona daye giddetenni araaramasi giddete. Bonke hunnayi yaate. Bonke hunneenna hatto. Xa kayinni daggannoti bergixi tekinoloojeno ikkituro tekinolooje tini dancha dancha ane giddo nooti dancha fugantenna sa'aakki gede dancharicho sooshaal miidiyaho wodhe feesibuuke ikkito waasippe ikkito vayibere imo ikkito anewa noota dancharicho reqecci asseenna wolu haare kae hattee halashshe alamenkerano ikko Sidaamahono ikko Itophiyahono ikko hatti danchuri hala'lara yineenna qixxaabbino pilaatfoormeeti tinina. Bushare calla dudumbe ka'ne ewelo yineemmo ewelo yineemmota ikkitukkinni minaalbaati macarrashaho yeemmoti heedhanno tenne sooshaal miidiya xaqqa'mate horonsi'nanni gariranora tini budenke dikkitino. Budenke dikkitino. Mitiri goddaaseho woyim gillesebe woyim personaale giwamino manchi heeriro togo Sidaama togo assano yine ka'ne miidiyaho fushsha budenke dikkitino. Xaano hatti maanke huntanno, mittimmanke huntanno. Hattee mittimmanke agadhate huneho heeriro gamba assine woshshine qaxxarre araarsino. Alba gashshite sa'inori gashshootu iima noorino huntinori hee'rirono woshshine araarammo yiqiri yine agurre ka'ne sa'no. Hatti reqecci assa gara dilabbannoe ane laooshshinni. Maafamate miidiyu hooga wote yaate. Hakkuyi daafira miidiyu baalante widoonni dagate hasiisannoho yaate. Miidiyu hooga hooginonkehura maa ikkinoommo yitaatera anfummonte gede xa ninke hee'noommoti tenne tantanamme hee'noommoti wodiidi daga giddo Lemisaale xa South TV yinanniti no. Tenne TVnni kaffalawo Sidaamu. Sidaamunni mitte ikkitino jironniiti tini miidiy kalaqaminohu. Ikkollana kayinni tenne miidiyinni Sidaamu xaqqa'maanosi xaqqa'maano yiniro xonamanni no. Umisi birre kaffale kae daganke birrenke uyite ka'e xonantanno birresenni xonantanno yannaati noohu. Hakkuyi daafira miidiyu hooginonke daafira xaa geeshsha mannu yinonketa callaati umonke assi'ne hee'noommohu. Sidaamu konneeti yiinkehaati ninke ninkeeti yine hee'noommohu. Hakko daafira ninke ayimmanke ikkinoommota ninke maatiro budinke maatiro manninke ma lawaaro mayi noonkero manna woshshirateno waannu miidiyaho yaate. Miidiyu xa investimentete ammaaraaceeti. Investerootu turiste daggaahu miidiya la'eeti. Donu heeraahu xagge heedhaahu xagge sufante hadhaahu miidiyu heerirooti. Wole wido la'nummoro damo miidiyu maati dagate haarooricho macciishshitawo odoo macciishshitawo donaati miidiyu. Odoo nookkiha marraju nookki daga tunsichu giddo heedhawo dagaati yaate. Xaa geeshsha ninke uminke coye wona yuummohente gede marrajiweello informeeshine noonkekkiha mimmito gaacca'ne tunsichu hee'noommo. Kageeshshi sette miiliyeene hizbi tunsichu iimaati hee'noommohu. Aantete maati hasiisaahu baalunku Sidaamu miidiya neetworke Sidaamu giddo umiti jawa yinayiti televizhiineteno hattono ikko borrote feesbuukete miidiyu akaaleeti. Tini miidiyi dagankera assiteewoti niqinaaqe umihu la'neemmo woyte qallaala dillano. Bae baasa xa tini la''attoti sharro baala xaphitanni hakkii ragge hadhanni hakkiichinni ninke fushsha hoongeemmo marraja baala insa widira qollanna insa fushshitanna hakkiicho noo mannino lowo hashshi goxikki galanni jawa sharro asseeti miidiya konne kawiira abbinoonnihu. Tenne xinta yaa Sidaamaho ille fana yaate. Kuni xa miidiyi Sidaamaho illete. Umihunni dimangistete miidiyaati kuni. Gillete miidiyaati. Gillete even xa konni gedensaano mangiste ninke uminke killile nafa ikkine mangistete miine adhinummoro hatti fa'nantuti mangistete hurooti ikkitawo. Xa kuni kayinni dagate miidiyaati. Hizibete assitawo hizbe hasidhawo coye callu sa'aataati ikkitawo. Hakkuyi daafira konne miidiya kaajjishanna konni miidiyi ledo uurra yaa Sidaamu xa'mo ledo uurra yaate. Sidaamu qooso ledo uurra yaate. Sidaamu daga ayirrinyi ledo hegemony ledo uurra yaate. Silezi konne miidiya baalunku chaallummo geeshsha uurrisate uminke qeecha fulline ka'ne Sidaamu miidiya neetworke lossino yeemmo galaxxeemmo. Lowo geya galaxxeemmo. Harunsaanonke xaano hasaambayi hee'noommohu mittimma la'ahunniiti. Kayi hasaawinkera gumu coyi woyi kaima ikkino coyi maati? Muli yanna macciishshinoommori sooshaal miidiya ikkaari no. Hakkuyinni ledo xaadinse tini yanna Sidaamu dagara, Sidaamu qansootira aye yannannino aleenni mittimma hasi'ne afi'neemmota gibbo heedhuro hige manchu beetti dihunaawo, manchu beetti soraawo, manchu beetti laanfe heedhawo, keeraano sokkaano diikkewo manchu beetti anewa soro heedhawo, soro heedhawo, ki'newa la'inankewa baalunku sorotenni soro ledonke adhine ha'neemmo mannaatina soro heedhawo kayinnilla maati afa hasiissaankehu kalkuleeteno assa hasiissaankehu xa hee'noommo yannara ninkera mittimma yaa mayyaate? Sidaamaho xa mittimmatenni afoo xaade kae qoossosi albira qole xiiwa yaa aye woyiti aleenni no. Tenne kaayyo tenne xa daggino kaayyo faffacamme ka'ne hunnummoro gashshootu aana hee'nammora dandiineemmo, baatto loonse galloommo manna ikkinammora dandiineemmo, daddalle galloommo manna ikkinammora dandiineemmo. Tenne kaayyo anganke fulturo Sidaamimma saalsiissaata ikkitawo, saalfantayita ikkitawo, ani Sidaamaho yine fulle ka'ne publicly hasaambayikkita ikkitahura mittimmate loonso, mittimma hasaambo, mittimma batinso halashshino hunnoyeri heeriro hasaambo, giltsete hasaambo, su'ma fushshi'ne su'ma fushshi'ne ka'e xonate gobbaannino lowo geeshsha hala'le ha'rayino coyi no. Bande anfoyikkire haa'ne calla odoote yinoyira massine sooshaal miidiyaho qoolinkera xallineemmo coyi no. Lowo geya qarra kalaqe no. Hattoo manni duuchu raano babbandikkinni haa'noyi gedee fushshinayiri lowo geeshsha manninke mereero qarra kalaqayi nootano anfe qorophinammora yaa hasireemmo. Kalaa Taammiraati xaano lowo geya galaxxeemmo dagge yawo harancho yanna ledo sayinsayi hee'noommohurana hanni goofimarchoho ati amaalattorino hee'riro sayisatto sokka heedhurono hatte yiteenna gumulleemmo. Goofimarchoho minaalbaati lame sokka heedhae lame sokka yawo baxillu sokkaati roduuwinkera Sidaamaho Sidaamu giddo heeraa mannira wosininkerano ikko gale heeraahura mi'ne miinja assire heeraa mannirano ikkona baxillu sokka sayinseemmo. Sidaamu manna baxaa mannaati. Dancha mannaati. Daallasasi agure uulla goxe wosincho goxisiraa mannaatina. Hakkoye manna rooru manni Sidaamu giddo galaahu Sidaama afino. Afe heereennanni xa Sidaama wole hayilo hiikki ka'inotero mamii dagginotero ergixenya ikkoommokkihura Sidaamanna wole manna qasiisanni wolu manni Sidaamu miicanno gede asse Feesbuuketeno ikko sooshaal miidiyaho sayisanni hakkoye kayinni Sidaamu hattee adda assiraa gede assinanni adda assine miidiya iditete wole wole gobbara wole Afiriku gobbara kaino qarra haa'ne dange ninke gobbara ikkino gede woy baandiira amadisiinsanni idite assinanni sayinsayihu mimmito faffacaankella gobbanke dilossanno. Itophiyano dilossanno, Sidaamu akkawaawirano Sidaamano dilossannona hatte akkawaawera danchumma hasaambummoro, danchummate hee'nummoro, gamba yinummoro Sidaamano ikko Sidaamu giddo heeraa manni mimmito amaxxine baxillunni hee'nummoro gobbankeno lossi'neemmo, qaaqquullenkeno dancha guma amadisiinsanni sa'neemmo daafira tenne sokka Sidaama la'aakki hajubba duucha sooshaal miidiyu iima xallinayiti duucha noo daafira hatti Sidaamu assiyorenna Sidaama marre xa'mineenna assaari yee ayino yaannokki coyi sa'anni noo daafira hattee wo'munku afe kae Sidaamu hiittoohoro mimmitu ledo hasaawaa gede yeemmo. Layinkiti Tenne feesibuukete ikko wole wole pilaatiformuwara su'muwa babbadanni su'muwa soorriranni manna xona ayirrinye di ikkitino. Manchu beetti xonittoro qaaqquno ikkiro qole xonaalla ikkinnina diaguranno. Ayirrinyu kayinni bushiyoha agurino wona yee saummonte gede bushiyoha bushiishesi gede tenne tenneeti. Manna xona ayirrinye dikkitino woyinim idigetete woyinim timirtete gumulo dikkitino. Xonama yaa qaaqqimmate, xonama su'ma huna, eweli tenne assiyo eweli tenne assiyo yaa likke dilabbaana. Sooshaale miidiya xaqqa'mineemmo manni bergit informeeshiine tikikkilenya soorrira danchate. Yannanke abbitinote tekinolooje dagginote tikikkilenya informeeshiine soorri'neemmo. Itophiyaho ikkaare wolewa ikkaare informeeshiine techo Ameerikaho ikke galeyoore wolewa ikke galeyoore teyo anfe galleemmo. Dancha pilaatformeeti lowo geya dassi assitate. Kayinni xona su'ma huna bushare assa Tenne pilaatiforme kalaqino mannira hattee tikikkilenya taje afi'niro hatti pilaatiforme xa'misiissaatanna wonjala ikkitinota xaqqa'mineemmo manni wo'munkunni tenne giddo mitte sao xa'mire saeemmo Amaarinyano karsanni yeemmo hasaaweemmo daafira sao xa'mireemmo daggue gari hasaawa hee'reetina wonjala ikkitinota anfe ka'ne tikikkilenya taje afi'nanni wote alamete mangisterano ikko feesbuukeno sooshaal miidiya kayisino manni widoonni wonjala ikkitinota anfe ise qorophineemmo gede sokka'ya tenneeti. Galaxxeemmo. Lowo geya galaxeemmo kalaa Taammiraati. Harunsaanonke harancho yannara tennera hasaamboommo mittimmate yitawo haja xa hasaambe gundayi haja dikkitino. Kayinni giddonke gala hasiissaanke xa ninke hee'noommo deerrira hee'ne Sidaamu daga mittimmate gobbaanni doorshu nookkita afa hasiissaanke. Babbaxxinore mittimma hunaare babbadaare koye attenshinenke albira qolle qoqqowo xa'minoommo qoosso aana fokese assineemmokki gede wolewa qolle la'neemmo gede assaari babbaxxinori daanni no uurre no degennino. Kayinni ninketi macarrashu woy altimeete goolenke ajuujanke Sidaamu daga qoqqowo ikkatenna ikkate. Hattee ikkate mayi hasiisaanke? Mittimma hasiissaanke, mitte coyira hasiissaanke, wona Sidaama ikka hasiissaanke. Sidaamu maati yinayita aja dume tini jenereeshine Sidaamu daga maati? Sidaamu giddo noori maati? Sidaamu isi hiittoo mannaati? Anfoommokkiro fushshine ka'ne manni su'ma feesbuukete qoolinkera xa'lankera albaanni kuni Sidaama riqiwaareeti, Sidaamu qoossora yakkaareeti, Sidaamu giddo soorro abbaareeti yine hendummokkinni fushshine manna komente assineemmo woyteno ikko manna xonnayi manni su'ma hunnayi hakkoyeno anfummokkinni bura taje woy bura mashalaqqe haadhe dange assineemmore uurrisa hasiissaanke. Su'ma soorri'nummoro su'ma soorri'ne danchare loosa dandiineemmo. Wolu su'minni su'manke ikkeyokkihunni danchare hasaawa dandiineemmo. Hatti Sidaamu giddo soorro abbitawo, baxille abbitawo, duuchunkuri soorra mayi harawo. Ninke abbine kayinni worreemmoti busha hedo diigga huntaatena hattee qorophinammora yeemmo. Kalaa Taammiraati xaano lowo geya galaxxeemmo dagge yannakki oottonke odoorana wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keeru xaadonke. Danchaho su'ma'ya Taaffasa Gabiramaariyam yinannie. Looseemmohu Hawaasi Yuniversiteraati. Hawaasi Yuniversitera Sidaamu afiinna borreessammete golira sooreessaho. Galanteemmona xa yawu tini Sidaama Miidiya Netiworke yinanniti tenne yanna xa yawu fa'nante dagate owaante aate qixxaabbe afantannona xaphoomunni konni albaanni nooricho lamarisa yaate ani xa miidiyu horo maati? Konni albaanni miidiya hoogankenni maricho hoongummo? Aanteteni agaramankeri maati? Haranchisa. Miidiyu mitte dagano ikkito mangiste poletiku haja, miinju haja, budu haja, wogate haja mashalaqqe dagate sayissanno udiinnichooti. Dagate calla ikkikkinni gobboomu deerri kalqoomu deerrinni mashalaqqe sayinsanni udiinnichooti. Konni daafira miidiyu horo xawoho mashalaqqe sayisate, haaro egenno egensiisate, haaroricho xawisate, mannaho mashalaqqe aate, yanna yannate iillitawota iibbado mashalaqqe, rosoho ikkaaricho, rosiisaaricho, seejjaaricho, qorophinanni gede assaaricho mannaho dagate iibbayi heereennanni sayisate mannu hakkuyinni rosawo, hakkuyinni assa hasiissawosire assawo, mangistete shiqisha hasiissawore shiqishawo, mitteenni gamba yee loosawo looso loosawo gede assawona konni daafira miidiyu woy tuqu xaadooshshi noosi horo dagateno ikkito mangistete lowo horooti. Hoogankenni maa hoongoommo konni albaanni? Konne hoogankenni yuummonte gede tenne kayinsummo horo afi'rate didandiinoommo. Lawishshaho bude lossi'nannihu kawaa miidiyu widoonni qolleeti. Seeda gobbara noo mannira bude xawisa dandiinanni, afoo lossa dandiinanni. Konne lossate didandiinanni xa miidiya horonsi'ra hoongiro afuu dilophanno. Miidiyu afuu horora lophora lowo horo afirino. Kayi miidiya hoogankenni afiinke addi addi garinni ciigganninna maniiray hariwo gari no. Kuni ikkinohu miidiya hooganke kainohunniiti. Manninkeno konne hooganke kainohunni wona yinummota iibbado mashalaqqe afirawokkihaati ikkinohu. Lawishshaho mitu miidiyi ikkinore di''ikkino yee sayisawo, ikkinokkire di''ikkino yee sayisawo. Kayinni meessi miidiya afi'niha ikkiro, meessiha tuqu xaadooshshe afi'niha ikkiro halaalanya ikkado taje aana uurrine dagate halaalanya mashalaqqe sayinsanni daafira mannu hattee mashalaqqenni gelo qasawo, mashalaqqe afi're assa hasiissawosire assawo, adha hasiissawosire adhawo, giwa hasiissawosire giwawo. Konni daafira ninke miidiya hoogankenni togoo mashalaqqe mannaho iillisha hoogate qarri no. Halaalanya mashalaqqe afi'ra hoogatenni manninkeno mitu wolere yaanno, ku'u wolere yaanno. Na togoo qarri iillayi saino manninkera. Haransite Sidaama Media Network lainohunni aantete mayi agaramaaro xa ise fa'namasennino maricho horo afi'neemmota haransite xawisittonke. Tini miidiyu networke Sidaamu miidiyu networke xa noonke qarra tira hasiissawo. Shiimunnino ikko lowohunni noo qarra noo mitiimma tira hasiissawo yinummota addi addi mashalaqqe dagankera yanna yannatenni halaalaancho mashalaqqe iillisha hasiissawo. Mannuno tenne tenne miidiyu networkenke xa horonsi'nammora qixxaambe hee'noommoterano horonsi'nanni hee'noommotera addi addi mashalaqqe haja la'aasihu shiqisha hasiissawo. Miidiyu hee'ra calla ikkikkinni miidiyu mashalaqqe afi'ra hasiissawo, mashalaqqete buicho hee'ra hasiissawona haja la'aasihu rosewo manni, poletiku ledo noo manni, gashshe noo manni, dagate giddo riqiwame noo manni addi addi mashalaqqe dagate sayisa hasiissawona Sidaamu qotira uurre, Sidaamu waatira uurre, dagate waatira uurre dagate mitiimma tirate, dagate mashalaqqe iillishate konne looso loosara hasi'neemmo. Ani lowo geya asse galateemmo.